Tonong ta miyaka. Na kataya so ABC ron na iyontod iyan on piyapiya. Ikakalo iyan on, na kataya ini penumber 4 iyan on. Na kataya mambo si asesor. Di opama di sekaniyan i ko makapetsangay a langon opama ipsurat. Giyangkaya miyailay saya opama na langon a pamilya opama Paribato. Roll call lang iyo kon a manga kowan o. Mati ang recording. Na, o paganay a wata i Paribato, si Kurot, kati kami. Bayaw kano sa lima a manga wata i Kurot. Ate, so pamilya ko na Kurot. Ate, inibayaw iran a lima iran. So Moriyataw i Pagompatan, bayaw sa lima. Kataya so Moriyataw pman i Pagompatan. Kataya inibayaw iran a lima iran. Kataya ko di Kadi Jamila. Na so ikatelo, Moriyataw i Batanto. Anda siyalan? So Moriyataw i Dilabi. Paribato. Bayaw niyo a lima niyo. Batang Mindanao. Sa mga taw nga Batang Mindanao. Ndo oto si Batang Mindanao ago si Iko. Si saya ki kagi. Anda? Si Mangunde. Anak kesong Na so Moriyataw i Mokiin. Bayaw sa lima. Na kataya so Moriyataw kon i Mokiin. Kataya inibayaw iran a lima iran. Astaga. Alhamdulillah. O, na so Moriyataw pman i Papel. Papel, Papel. Na tapindi. Moriyataw i Kenti, ba, ya pito ilan. Lagid a si Bayaw. Isaraan na wakil. Si Rokaya. Kamaoto. Miyarolek on. So moriyataw i Bedowa. Bayaw tayo. Allahu Akbar. Oh. Oto. Bedowa ka na si Ramon. Ati, penagi. Ati. Samaoto. So walo kalokas. Moriyataw i Bedowa. Ago si Paribato. Tamana i. Na so tig iran na isa na marata i paras o ba makaibarat sa kilat a miyailay na da magdam. Aya maana niyan, miyailay, miya-clear piyapiya, kiyasegurong tano. Walo kaloks. Aya oto a antap tano na giyangkoto a bitowan iran sa triple K, pamagogopa o kamapiyaan. Miyakalala oto i isnad. Aya maana niyan na pagobserbaan tano a iko sold o saragon o miyaisa-isa tano, miyosor so pamilya tano, o minibaba, o antaa a normal oto. Aya maana na mamimida. Na pthotokawa tano bo o sold o saragon, ka pmagizaan tano. O miyosor, miyamintimbadn, o antaa minibaba. O. So kapmagowida tano a giyoto i pagilayn, na aya miyapasad ami ron secretary, na o katagoi kami sa rido na di maminos so sawaraw a sinapang a rags o taw niyan, baka songen sangkoto a miyasogat a rido a malagid o miyanalimbot ago soda, a pagamadn, a kagiya, so tig o manga ulama, a pagogopan ka so pagari ngka a khaaniyaya, na pagogopan ka so pagari ngka a pnganiyaya, sa aya i pagogopn na di makapanganiyaya. Giyoto i. Palakpakan tano. Na imanto na biyala tano pman, sa aya maana niyan na so khapantag a rido, a legal a khapantag iyan a rido, aya maana na kapapatay. Sa aya maana niyan na tanda on aya a so adn a kimosawir iyan ko piloks. Ba tonganay a minos, kiyatangkaan, antaa ka ba adn a kiyoman o kapiya niyan. O mapantag tano a rido, adn a miyatay rktano, pangnin ta ba dn pmakalndo o omor tano. Na aya kitabang o isa ka loks na 1,000 a pira. Bali sa maoto na aya kitabang ko taw na 7,000, kagiya tabangan na so kawalo ka loks. Ago paliyogat pn a pkhatiba o taw so pd iyan. Aya maana niyan na o ba oto mala na 500. O ba maito na 1,005. Giyoto i pagaprobaan tano, aya maana niyan na wadok-adok. Giyoto so katitabang on ko kowan. Miyatay a kapatagari, ligado pa man. Na sa maoto, na mabibiral tano ai, oman isa na mabibisi a tig o pd a kibasa on. Na so tig akn na apiya maito na asar a miyapasad tano ron. Na o ba adn a mipagoman tano ron, o a plakayan pn imanto, mipagoman iyo ron a piloks, ka kagiya mabibiral tano, na pasadn tano ko manga pd a oras. Kataya miyakaonda ba i so bilad. Representative. Na kataya kon si Ondabi. Na Bowatan iyo. Bowatan o Dilabi. Patataro sa lalag na si secretary. Nanayaon tano i lagid o kowan, lagid o bolawan na isadoliyan sangkaya a, aya maana niyan na kiyaplimolimod tano, ka kagiya giya i na ino tano miyakapanagontaman ka sogo na i Allah. O kiyabaloyan iyan rktano a tig iran a pitigaloksan, ka an tano makakikilalai, an tano, aya maana na makapamagogopa sangkoto a pipikirn tano a bitoon tano sa triple K, kapamagogopa o kamapiya. Aya maana niyan, na piyakaibarat tano pn sangkoto a kitatablig, a igira di tano tatawaga sa frequency, na antawaa on i adn a takasan iyan. Aya maana na antaa iyan a awid a akal iyan. Ka kagiya so awid a akal a mapanongkotaw na miyasolb sa da, na mala a imbalas on o Allahu Ta'ala sangkoto a, aya maana niyan na miyogop sangkoto a kapsold sangkoto a awid a akal. Sa giyoto bo i ini, okay, gerak no Allah a tig o tablig. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya maana oto na inilaan akn so manga taw ko kawanan akn, ago sii ko diwang akn, ago so kasasangoran ko, a o adn a matoon a da akn on rilai na di ako pd sangkoto a maana niyan na kalilintad ago kapipiya ginawa sii sa doniya sampay sa alongan a hari kiyamat. Langon akn skano rinilaan na langon a, o pagari akn, babay akn, wata akn, lagid a sii angkoto a loks tano a sakataw a lamba. Oway, sa giyoto i lalag ko secretary. Na so kilo. Aya rka no. O kaparo na sabap ko madakl na makaan tano sa chairman na igira kowan na pkaoda sii ko pkabayaw sa lima na pkaroba no tiro, di makaplingar na. O. Na aya maana na si chairman na kandn. Apro, bedowa, apro. Paganay ron na aya malo akn ron pagamad na giyangkoto a kiyaaloy. Angkoto a sii 1,000 ko piloks. Na ba oto miyapasad a baylo sa giyoto i minibtad sangkoto a paratoran tano ka kagiya aya maolaola angkai a piloks na adn a madakl na maito. Na o ba bo dn makakno so maito a piloks amay ka mararpng iyan so miyakadakdakl a piloks. Giyoto i kowan akn roo. Aya pakaiza akn roo a ba oto miyakiridn na kiyaaproban. Saya kaki konsehal. Giyangkoto opama na sii 1,000 opama i piloks. O antawaa a kadapn. Na aya oto a miyapasad tano sa stage na giyangkoto a sinapang, aya maana niyan na dapn oto mapasad angkoto a kowan a tlo. Aya maana na 500, 1,000, 1,005, giyangkoto a minos a piloks na da minos saya. Opama na palaya dn aya kowan, opama na kkna niyan oto sa malo ami. Da dn a minos on. Giyoto i pagaproba tano angkoto a 500, 1,000, 1,005. 1005, sa kaaproban roo, paliyogat so kaptibawa tano ko bangsa tano, aya maana na miyapantag a Eid opama. Oway. Giyoto a ki panandigan. Na anda i ptero pman sangkoto a pilok. Makatero kano na botoan tano angkoto a. Miyablobat. Ano? Oway.